Verschiddene Leit no ginn et jo zwou Zorte vu Schüler, déi gutt an déi manner gutt. Nom portugisesche Schrëftsteller Jorge Rio Cardoso gëtt et ëmmer nach Hoffnung fir all Schüler, an zumools fir déi manner gutt. An sengem Buch Ser bom aluno, bora lá, E gudde Schüler sinn, komm mir ginn, versicht de Schrëftsteller Jorge Rio Cardoso de Schüler beim Léieren ze hëllefen. Hien huet eis och e puer Iddie ginn, wéi een am beschte léiere soll. Et ass ganz wichteg eng eege Léiermethod ze fannen, well hautzedag vill Schüler net wëssen, wéi si léiere sollen. Si wëssen net, wou se ufänke sollen, dowéinst ass et wichteg eng eege Léiertechnik ze hunn. An natierlech brauche si ganz vill Motivatioun, déi e fundamentalen Deel vum Léieren ass. Aus wéi engem Grond hutt Dir decidéiert, iwwer d'Educatioun an Ärem Buch Ser bom aluno, bora lá, E gudde Schüler sinn, komm mir ginn ze schreiwen? Ech hunn entscheet iwwer d'Educatioun ze schreiwen, well ech selwer fréier e schlechte Schüler woar an ech weess wéi dat ass an ech weess wéi een sech do bessere soll. A mengem Buch hunn ech also Rotschléi doriwwer ginn, wéi een ophält e schlechte Schüler ze sinn. Ech mengen domat, fir dass een sech Schrëtt fir Schrëtt verbessere kann, muss een déi richteg Motivatioun hunn an déi richteg an efficace Method benotzen. An dat hunn ech versicht a mengem Buch ze erklären an och u Schüler auszeprobéieren. Déi hu sech och verbessert. Wat si fir Iech Qualitéiten, déi e Proff muss hunn? E Proff soll d'Schüler begräife kënnen. E soll hinnen dat Praktescht un de verschiddene Fächer weisen. De Proff soll senge Schüler beweisen, wat si fir de Rescht vun hirem Liewe brauchen. Da muss e Proff vill Kenntnisser hunn, mä awer och wëssen, wéi heen déi op eng einfach Aart a Weis eriwwerbrénge soll. Hie soll awer och d'Talenter vum eenzelne Schüler fannen an se esou fir d'Léiere begeeschteren. Esou solle si besser sinn, wéi virun nach engem Mount oder engem Joer. De Proff soll ni ophalen un de Schüler ze gleewen, egal wéi schlecht de respektive Schüler ass. De Proff soll verschidden Technike fannen, fir dass de Schüler sech fir d'Léieren interesséiert, egal wéi onmotivéiert hien ass. Wann de Proff ëmmer säi Bescht probéiert, fir dass de Schüler sech verbessere kann, dann ass dat menger Meenung no e gudde Proff.